Kardom kado kawe phanta pini video nan tum hanang wan pi madena pachini ke Rajan Timung pote kado kawe sme kachine bang vela alangli aprang ke IPSL silong si alangli kam klem don lapen hola suhut ke alangli IPSL silong ke dohut ke lam kanang dia sme raratum mane karju bang do sme non alangli koson pene non alangli methang aning kahang pen HSDF pula so regional party pula kalam hang pa thek dat pange raratum alangli phan mane ning che the binala so alam nilim ang ton mathalo alangli ning kahang penela so asong ke sengali ji pusnili matha athe alangli IPSL se party long dudun delu po alangli ningje je semi alangli ki klem chok che ko pini dokok mon masila IPSL se president je ka thar bang alangli pan expel derlo amasi alangli meaning oil amasi non la son party alangli smi amang pa thainang ko lo lasi nili amang so vidu pan ka chingri hi del IPSL se president je ka thar pan chingri bang ke IPSL se party penjong si election hai vegnang ji plote asa pasop ke chok che pen ke mane son expel phet la son ron na klenang le athe la so party lege regional party ang bong pen ratum ka support ke ong nai pulte IPSL sel lasi IPSL se party jong si election ch pahai vekji pote asa pasop ke chok che ke ke dolo mu tunge anu tin chok pat pela lasi asap so chok che pen ke arpu pen pasuntuk matela party long pen expel that la soron claim kledani jong se claim lo pate none frange election ge hai sign ilo asi nili puthot chunu rile tholo anjat tansuri ki chok che du pusme ke hai ajan timung pan puthot IPSL se party long aprang son kamba claim long son te mesanji pusin nili matha athe alangli 2020 hening kans me kato kabes me theklong prong lo alangli la pilo election se prang megareli pa dos me la dipumen manja se me alangli la soke candidate lo mane IPSL si pang alo majong constituency pa alangli si IPSL si candidate lo so ke munita ong piglo tapen ke haji angring the piglo tapen rem der lo se me ke rem pus me di 1200 1500 la sona vote pa serem chalo hola so teng pate none prange ke haji chance the piglo seme non bange kupi kamo tha pang sela son arpu pasum tugma take sining oi milo tapen alangli ang hobening jeda nili IPSL se party lo claim undelo pukarang ningje je seme je ka thar bang se alangli phan expel der lo pene tulramong hang along pen 30 crore pusa chudet pula so koi kipi pena jo alangli phan expel der lo mase alangli bange expelet puseme BJP bang dunde national party bang dunde alangli bange seme alangli ningji lo rapu IPSL se party long le nang plung joi expelet puseme nilike BJP dunde usirang le ningje mase nonda la sono alangli ge BJP dunde alangli regional party long ge doni hang pi nonta alangli phan IPSL silong hang pusan alangli ge wangji pusinili matha lasi la IPSL silong no la je kathar abang se matha nang po nang leyo si IPSL se party pen election se pahe vek ji pote la ke dam tang an le dar do man che hang thu thai nang ji ha kong rong pi pare ang tong ti ren timu do ulo da ke ka na se la to man che hang thu thai sa ko kai son di kam klem thu pa me kanang ji lalu pote IPSL si none prange 100% election hai back po pen rat tum sme nonta ko melange nang tum thagloi IPSL se tum video upload pote comment tu si ledar tum kaching room tu jima kai son ola son nang se comment nang tog do noni li la so video upload po la so video upload long sme nang tum comment heloi sob ledar tum che bhag ele ledar tum ning si viet kavite pen joksi elections me rem vera lo la son nang sei sila dai pa se mun thinang po jong si la so party
election se pahai vek ji pute na leader to ma di ning si pet pen du nang ji pen isi ni ke chok chi ke chi dia un vek nang ji jong si chi dia un e a chi pakeng na ve pute election khain ilo ko jong si asa basu ke chok chi du pen se me son ka che spell hairon man claim ke person election na hai vek po a si pini ni li bang so vi du pen nang tum phana pachini ke lan velo ni li abe si lam ni je lo asila so video bang lan tum kelang interested puten tum un answer non the kachini lang tum chini po si a video bang an si pute de koklo